Hár nobi ókkol guná sára hoódde óile, kiyólla nobi Ísa cúde ekzon guná sára bóli hoóiye? Gom. Kurane ki hoóiye yíanor baabute becók añára hoói fari. Ibá sáleh, maáni zibá néki hók. Ibá dase zeki, ibá guná sára. Hádisóto hoiyé yían. Muhámmad sallalláhu aláihissalamor hótbar mazé zendilla aññí hoóilam, egóza egóza ki hoóile, Hózorot Ísare cóitanor dui oñl di súঁই nofaré. Ibáre hefazot goijjé. Añára yó hoói fari yían ibár baabute sóiyi. Yían dase ibár alok tokká. Ibá ekzon becók ói, ibár dhoilla ar kiyó nái. Kiyólla Kuran Córif, Tourat Córif, Zobur Córif ar Injil Córifot mazé beggúnor mazé gunár gozzofor baabute hoiyé nobi ókkolóre zetará íbar age accíl. Mesal añára hoói fari, Kuranor mazé hoiyé dé Súra Cuara ayat 82 or mazé hoódde, Ibrahimor gunár baabute hoiyé, Allaye íbar guná maf saá foribóu bóli hoiyé. Nobi Musáye yó keéngorí íbaye maijjé ar kúni goijjé, íbaré mari féillé. Baade Hózorot Musáye nize baze hoóiye, ziyán aññí goijjí yián dase cóitanor ham, aññí dhoóñr guná goijjí. Ar íbaye Allattún guná faná maiggíl. Añára aró foijjí nobi Yunusor baabute. Súra Safát ayat 139 lóti 148 foijjontor mazé Allaye hókum goijjé uggúa dhoóñr masoré gilibólla. Kiyólla hoóile íbattún guná asé dé etólla. Íba Allar hókum nó mane. Añáráre hoiyé dé nobi Muhámmad sallalláhu aláihi wasallamor baabute Súra Muhámmad ayat 19 or mazé, faná mago Allattún, tuáñr guná ókkolólla, bicí guná, guná ekkán noó, ekkán golti noó, bicí guná. Ar Súra Fát ayat 1 edde 2 or mazé Allaye hoiyé, aññí onoré ekkán hádiya diyí, ekkán kamiyabi diyí, táke tuáñttú zán kissú guná age óiye ar zán fisé óiye. Cúde íba ehónor guná noó, age fisór gunáre maf gorí diya zaibou, toóu yían Kuranor mazé saf zahér. Yían Kuranor mazé saf zahér, cúde e nobi ókkolór noó, nobi Ísar baabute yó saf zahér, ibá ekzon zeki. Honó ek súra honó Allar wohír mazé nái, ziínoré difeçáiye, Injilot mazé yó nái, Kuranot mazé yó nái, iín sáf gorí hoór hádis mazé nái, ziín dase Kuranor dolil. Eén ekkán hosúri Ísattún ki asé? Cóñço ar gura golti yó toó dhoóñr guná. Honó ek dhoilla úddua nái. Hózorot Ísaye hoódde, cubá gorí tuáñrár bútottún aññí gunágar de yían honíkiye sábut gorí faribá né? Becók sóiyi, íba ekzon guná sára de yían. Yíanor moksód ki? Nobi ókkolé dase gunágar, ar ítara guná goijjé bóli hoói bezar óitou. Iín loi bezar ónottún baró zetó onottún edde añáttún nobi ókkolóre izzot gorón asé, añáráttun gorón sa. Añáráttun yián soónnan zoruli. Kiyólla hoilé ítara guná goré ar Allattún maf saá, yián dase añárálla ekkán mesal.